كانت زي كتيبة يد بتيمن نشمو موتشا نشع صوته تصدقوا اقرا اقرا يا عقوب اقرا لا يدبر ادوناي לקחו פר במבגר ומנחתו סולני במבגר תיקח לחטאת יפה מאוד יפה מאוד ואתה לימד אותו יותר עברית? אתה לימד? אתה יודע על המנטק לא יגרע כן כן יגדת על הבנך? כן הסבא שלי הוא דיבר לי גם הסבא שלה גם מסבא לסבא מסבא לסבא כן ועכשיו לבן ולהמשיך